වසංගත රෝග පීඩාදීන් ඔබටත් ඔබේ නිවැසියන්ටත් අනතුරක් නොවේවා යන ප්‍රාර්ථනාවෙන් තුන්රුවනේ ආශිර්වාදය ලබා ගන්න. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamaṃ ādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hontu tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hontu tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hontu tesaṃ upaddave. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. කුද්දක ජිනපංජරය. Disāsu dasabhāgesu ṭhitā buddhānubhāvato verādiantarāyāpi vinassanti asesato. Evamādiguṇopetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Padumuttaro puratthimāyaṃ aggine ceva sobhito dakkhiṇe kassapo buddho nirite ca sumaṅgalo pacchime ca sikhī buddho vāyabhyā medhaṅkaro uttare piyadassī ca īsāne dīpaṅkaro paṭhaviyaṃ kakusandho ca ākāse saraṇaṅkaro. Evaṃ dasadisā ceva sabbe buddhā patiṭṭhitā Achantarāyā sabbe te sokarogabhayā pi ca vinassantu sadā tuyhaṃ sabbiriyāpatesu ca. Yakkhādidevatāhi ca rājacorādiyaggihi amanussehi sabbehi tiracchānagatesu ca jātā sabbe vinassantu upaddavā asesato. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena loko hotu sukhī sadā. Etena saccavajjena loko hotu sukhī sadā. Etena saccavajjena loko hotu sukhī sadā. සූරිය පරිත්ත. මේ උතුම් බුද්ධ වචනයේ අනුහසින්, මේ උතුම් සත්‍යක්‍රියාවේ ආශිර්වාදයෙන් ඔබ අප හැමදෙනාටම වැළඳී තිබෙන, වැළඳෙන්න තිබෙන සියලුම ග්‍රහාපල නක්ෂත්‍ර දෝෂ, දුක් දුම්නස්, රෝග භය, මේ සියලු දේවල් දුරු වේවා. හැමදෙනාටම නිදුක් නිරෝගී චිරජීවනය සැලසේවා කියන ප්‍රාර්ථනයෙන් පිරිත් ධර්මය ශ්‍රවණය කරන්න. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā asuriṃ denagahito hoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttosi sabbadhi, sambādhapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāhi ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu buddhā lokanukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāhugilīcaraṃ antalikkhe, bhajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu saṃtaramānova rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. කන්ද පිරිත. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca apādakehi me mettaṃ mettaṃ dipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi mā maṃ hiṃsi dipādako mā maṃ catuppado hiṃsi mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu mā kañci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃti. Etena saccavajjena loko hotu sukhī sadā. Etena saccavajjena loko hotu sukhī sadā. Etena saccavajjena loko hotu sukhī sadā. විෂහරණ ගාථාව. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya yaṃ nāsesi visaṃ ghoraṃ yesaṃ cāpi parissayaṃ āṇakkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi vināseti parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya yaṃ nāsesi visaṃ ghoraṃ yesaṃ cāpi parissayaṃ āṇakkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi vināseti parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya yaṃ nāsesi visaṃ ghoraṃ yesaṃ cāpi parissayaṃ āṇakkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi vināseti parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Etena saccavajjena loko hotu sukhī sadā. Etena saccavajjena loko hotu sukhī sadā. Etena saccavajjena loko hotu sukhī sadā.